Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo takayat ni Flora at tulungan dagiti ubing. Napangarod iti ayan ti sigud nga abogado ti pamilyada. Kat adda naala na a brown envelope nga imbati ti ina dagiti ubing. Kat adda met surata apara ken ni Flora. Kabayatan ti panagpasyar da Jacinta ken Jano iti igit ti baybay. Ginundawayan met ni Adela tinang dadaal iti rehas ti tawa iti nakaipupukan na. Tapno adda pagnaan na arumwar. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Antika, naigalutan ti ulas. Rumara ko dito'y katagbitin ak abumaba. Oops! Inayadak, tamo nga numatinagak. Agpababa ko na. Sidag ako niti baba. Awan ko mati makakita kanyak. Aday na. Oops! Sa dino at aday ti alukar. Sigurado, kalsada lakit di ditangato. Taadamang mangag ko nga ungor ti lugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Jaymot grocery abambantayan da Jacinta da ito'y. Isulakit diti akin nakam iti panakadukot ko. Mapanak adagos iti presinto. Tapno may dakit taon ti nakaipupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak. Mapantayo iti presento, taalaan da kayo iti statement. Anya jay statement, nana? Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo, iso ang nagtalaw kayo. Saan miya kaya ti agsublikan kwa na, nana? Saan kayo nga itudkan kwa na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak, asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awanton. Ha? Agpaiso ka di, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay, kanda dumapay akinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Wan imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga amo? Anya ti aramidan niyo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Aging ga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yun ton ti araramidan nyo. Imbaglakit din, tanakaumay ta dito'y balay da nana, Flora. Gayam-gayam ni mama. Wan nga rodading ko, di natagayam binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wan nga rod mano, kunak no agnanayon tangagladladingit. Gapo iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wan nga rod, manong. Ni kumanana, Flora, tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro ngagkagasat? No agsasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunak lakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man ang tinatagtagainap mo? Simangpet kampay idi dagiti ubing, kat binaot ko ida. Amang ano sumangpet dan? Amangan numabisinda, iso asumangpet dan. O di adangarodan pagdalusam, kan paglabaam. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamuan tanto, inton makasangpet da. Sumangpet da nga ta? Ha? Awan na sakit abakrang ko, no saan da sumangpet. Nakasagana kayo ka din, tamapantayon ije presinto. Wan, nana. Sige nga, Rod.
At danutis ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na ang mapapanaw ni Tita Jacinta ijay balay mi, nana? Uwan taawan apulos karbangan na iji balayo. Uray ti grocery. Mapapanaw mo't ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni mamayo. Kasta ka di, nana? Nabayag mat basit aday jay Jacinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, idi agad-adal kami. Awan kwartami ama panagadal. Nagdakas at talaga ti ugali na. Anya da ito Pakamumat ama panak kano ijay presento inton bigat. Iti anya aga po. Apaya papaya banda kay jay presinto. Tsaka mo, kaduan nak tamapantadwa. Kasanon ti grocery? Mangrikap tapay laang. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadagiti kakadwata. Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiritsutan to nga ro di jay presinto inton bigat. Saan tan amapan ijay grocery? Wala, manglukat tanto, apaman nga aggaputa ijay presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ijay presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapol nga ijay presinto ijay iliyo ti pagsasangwan tayo kada Jacinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayo. Ay, saan ka di mabalhin nga ijay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ijay iliyo. Ta ijay mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamak. Awan karbangan na ijay. Ta saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa, saan damot ang nagkasar. Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramida ti amin. Human ko da ito iti abogado. Kat iso ti mang tulong kada kayo. Mama, adda pa panan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Adda pinilin ko akarno ba akadwayo, kabayatan, ti kaawan mi. Pumanaw ka manaan. Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaeng, mama. Panawan dak manaan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akarro bayo, ta iso ti kadwam dito'y balay. Ay, kayat ko dagiti ubing. Tanasing putda. Agsubli kami matlaeng, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayo nga road. Isublim kanyak dagiti ubing. Kayat ko tiliwan nyo tinang ipupuk kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupukan ka? Kan apay nga impupuk da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan dati nang ipupukan da kanyak. Pudno ka di dayta asasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaan ti nang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan ti bagbagam anang ipupukan da kan ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngamno agul-ulbud ka. Amumon, ti mapasamakan ka. Di tadjay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti manu nga oras. Idiadan mabalin ko apagnaan. Bimabaak babaan iti ulos. O, kitaan yun, sir. Mabit lang, ta picture ti tawa nagnaam. Tiliwan nyo dagijay adwa, sir. Ma'am, apay ka di nga impupok da ka? Sakbay adinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagiti ubing asyuman na, sir. Syuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagiti ubing. Anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita, oh. Tiliwan nyo ida. Men,
Tiliwan niyo ida. Yes, sir. Yes, sir. Ha? Adela, kasanungadang ka dito presinto? Kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Ha? Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag kuno ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ah? Ko, pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbeng abiyangam. Isa dinukot kan impupok dakkas ta kadi. Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko mati maganab ko kan ka. Gapo ta imbagak nga patulungak kadagiti pulis amang birok kadagiti ubing. Iso day jay, siya kunting kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga. Dito yan di presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis. Ha? Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wen ngagpayso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Ha? Apay nga da kayo dito eh. Napnapanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto dahasinta kendyano. Impatiliw ko ida, ta dinukot dak, sadak impupok iti basement ti grocery yo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gapo ta jak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat, nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Ha? Nagtipon da di tahasinta kan tatadyano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo, insang peta ni Jacinta ni Jano. Ubing, dagiti ka di adwa ti sigud at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Namidikon, insang pat ni papa ni Tita Jacinta. Apay nga insang pat na ije balayo? Saan ko nga mo, sir? Namidikon, imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni papayo? Naksidente iti lugan ka no, sir. Day tama ti imbagada. Kat asino ti kadwa ni papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta ka no, sir. Kat nan ano ni tita yu Jacinta idi na aksidente da? Awan mati nakita kasugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible mat daytan. Sir, kidawag ko ma. Asaanan ama palubusan ama pandati ta Jacinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatganti kid daw mo. Tadakat nga rod pamanaknak. Adda kayo, ti akin kukwa. Adda kayon, kung akno saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, ta saan mo apinapanaw dagiti ubing. Saan ko mabalin apapanawon ida? Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ami? Apay day tanga, Ami? Iso ti akin anak kadagiti ubing. Siyak itan ti pan nakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga ubing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Ay, uwan, nasingpet da ngamin nga ubing. Anya itati mariknayo ang nakapupok dita selda? Ha? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to da ito nga inaramid mo kanyak. No didak ko maimpupok, adayo kumamot nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayumat nga impupok da ka. Amom ka di, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti De Cortez? Kasano pasamak dayta?
Impakita da ti testamento ako kadagiti ubing ti balay ken ti grocery da. Anya? Testamento? Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.